Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, бүгүн чэппиэр, ол аата эһиги көрө олороҕут эйгэ дьиэ кэргэҥҥин аллаах биэриитин. Сэтинньи ый бэлиэ күнэ ол курдук бэҕэһээ аан дойду үрдүнэн оҕо күнэ бэлиэтэммитэ. Ону тэҥэ бу өрөбүлгэ дойдубутугар ийэ күнэ буолар. Уонна Сахабыт сиригэр олоҥхо уонна хомус күннэрэ бэлиэтэнэллэр. Онтон бүгүн эмиэ доҕоттор, аан дойдуга телевидение күнэ, онон туох баар национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрин, НВК үлэһиттэрин биһиги коллегаларбытын ититик-истиник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр кырачааннары төрүт культурабытыгар, олоҥхо эйгэтигэр сыһыарыы туһунан кэпсэтиэхпит. Удьуору үйэтитэр, аймаҕы ааттатар төрүччүнү үөрэтии туһунан билиэхпит уонна элбэх оҕолоох ийэ, көхтөөх ийэ оҕону сахалыы эйгэҕэ сыһыарарын туһунан эмиэ кэпсэтэн, билсэн, көрсөн ааһыахпыт. Билигин уу чуку-чуку уһуйаан иитиллээччилэрин толоруутугар Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардыыны истиэҕиҥ, сэҥээриэҕиҥ. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөнүөннээх, айгыр силик бэһилээх, аҕаларга антысыгырга аан иэдэйдэ айылда эбитэ үһү. Буор дойдуга, эбэҕэ сахураана хайы барахсан, халаатар аҕата саха саарын тыйын, ийэлээтир этэ сабыйаҕай хотун олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр күн Дьирибинэ диэн бухатыыр уоллаахтар үһү уонна тоҕус була суохтаах, туолханнаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн кыыстаахтар үһү. Оттон барыбытах балык курдук харах халлана, катах курдук мурдубэйэн курдук борох-сорох көтүм хаарын кураадайга абааһы уола арбаттыы аатыран олорбут абааһы уонна уоран ылары санаммат Уонна ойон тахсан уйга ыһыахха бу баар буолан түспүт. Аан Арҕааттан тэйнэ айаханы Ромакону биэрбэтэх киддому Абааһы уола кыыһы баттаҕыттан соһон аттыгар олордон илдьэ баран хаалар. Ийээ, аҕаа, убаай, быыһаан, миигин абааһы буола инньэ барда. Дьэ курдук ортоторуу дойдубут күлүм-чаҕыл күнэ борук-сорук буолбута үһү. Егээйэкпин, хоҕайыкпын, эһэлэкпин, таһалыкпын. Туйаарыма куоса бэрэтим бээбэр ылларбын, уһун суһуоҕун состорбун. Адьалай аймахтал улаахай саханы улуусхал оҕолун өлөлөйдөн, үрүн алтын кэргэнэ адьаны сиэл хотун Сурук буолуоҕа, тирэх буолуо. Күн айылын көмүскүү киэҕэ, кылыктаах сөптөөх, кыталык саттуһаан, уһуктаан хатаран билэмнии сылдьан баран алан! Сурук буолуо истэ түһэн Ньургун Боотур дьиэтин булан илдьитин тиийэрдэ охсон ол айанан истээнэ аал маһа хачыгырыы түстэ аан охчун уй туску атан аллаабытынан барда. Өрөгөйдүн үрдүк күөн оһорон. Үс күн үс күн киирсэн, күстэрэ биир тэҥниир буолар, 30 көһүнньэнэн охсо сылдьаллар эбит. Сэниэлэрэ эстэн Ньургун Боотур үһүргэ ыстаана ойуумсур удаа кыыс күүс-көмө буолан тиийэн кэллэ. Ньургун Боотур боотур, аптаах кымньыын алҕаттаран аллым, оҕом эрэ буолларгын илиигэр тутан ыл, оччону эрэ көрбүт үрдүөтэ. Иэдэннээҕим, куотааннааҕым, илигим, таһылыгым, аар-дьаалы аартатай Ньургун Боотур өлөхтөөн эрэрин көрүөхпүт буоллаҕа. А-а-а-а! Көр бу, көр бу, көрөллөр кэлбэттэр, буор сири боһолдьо сытар, күн ый ыһыаман ордуҥ. Орто дойду улуу бахатыра Дьуруйар Ньургун Боотур уот уһутакыны үөрэн таһааран өлөрбүтэ. Ааһуо, ааһуо, ааһуо кыһый, ааһуо, ааһуо, ааһуо кыһый, эйиэ, эйиэ, эйиэ кыһый, эйиэ, эйиэ, эйиэ кыһый. Көммөккүйэ уоттаннаһан, көммөккүйэ уоттаннаһан, айылҕабыт барахсан, айылҕабыт барахсан, амалыйда ийэ, амалыйда биһиэхэ. Ити курдук тоостуннах күн уруһуйа буолбута үһү. Уһуур тиниэр, уураахпыт урулунна, урайдаспыт, уруй-айхал! Ытыспыт Махтал, кырачаан. Оҕолорго дьэ, кырдьык даҕаны олох киһи эрэ истэн олоруох курдук оҕолор толорууларыгар олоҥхону истэр эмиэ атын. Чачы курдук уучук-учук итиллээччилэрэ наһаа үчүгэй олоҥхону истэн аастыбыт. Онон Дьуллуруйар Ньургун Боотур бу кылгас да буоллар наһаа үчүгэй кылгас олоҥхону ис хоһоонноох олоҥхону наһаа үчүгэйдик кырачаан оҕолорбут таҥастарын саптарын көрөммүт биһиги наһаа үөрдүбүт. Онуттан бу күрэс кыайыылаахтара буолаллар, олоҥхо түһүлгэтин диэн кылаан кыайыылаахтара буолаллар. Онуттан наһаа үчүгэй оҕолорбутугар ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйин экран нөҥүө. Оттон бүгүн биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыһа кэллилэр бу оҕолору уһуйааччылара Ксения Юрьевна Лаптева көрсүөххэйин уонна кини кинилэр төрөппүттэрэ оҕолор төрөппүттэрэ Дьулустаан Николаев, Сандаара Иванова, Майя Назарова киирэн олоруоххайын. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, оҕолор олоҥхолуулларын киһи кырдьык даҕаны күөх экран даҕаны көрөн биһи даҕаны сүрдээҕин сөхтүбүт. Дьэ, олох ис, ис туруктарыгар киирэннэр бу аҥардас ааҕыы эрэ буолбатах, бу оруолга киирэн ааҕыы. Дьэ, оҕолор хас саастаахтарый? Бу оҕолор буоллаҕына 5-6 саастаах оҕолор. Бары биир бөлөххө сылдьаллар дуу? Аха, бары биир бөлөхтөр. Ото бу биир биһи буоллаҕына уһуйааммыт бу бөлөх били разновозрастной диэҥҥэ киирэр буоллаҕа дии. Ол иһин бары бииргэ сылдьаллар буолар. Оттон тылга өскө дьэ кинилэр үөрэтиилэрэ хайдаҕай билиҥҥи оҕолор оттон кистэл буолбатах сахалыы саҥарарбыт даҕаны аҕыйах буолан. Аха, то биһиги бу уһуйааммыт сахалыы уһуйаан буолар быһыытынан оттон бу фольклор дириҥник үөрэтэбит. Бу 4 сыл буолла фольклор үөрэппиппит. Оттон бу оҕолор буоллар олоҥхону уонна бу оттон норуот ырыаларын, чабырҕахтары барытын наһаа үчүгдүк билэллэр. Ото дьэ тылга өскөрө буолбакка бу тахсан сыанаҕа туттан олорон олоҥхону ааҕыы дии. Араас күрэхтэргэ кыттар эбиккит. Дьэ төһө элбэх күрэхтэргэ кытынныгыт? Бу бу оҕолор буоллаҕына бу сүрүн туох ансаамбылбыт сөп буолар буоллаҕына үс саастартан кыттан хаалаабыттара улахан күрэхтэргэ. Оттон гран-при диэннэрбит үс гран-прилаахпыт уонна саамай улахан ситиһиибиттэн тобулырыын Москва куоракка бараммыт бүтүн Останкино концертнай залыгар бэйэбит Сахабыт сирин чиэһин көмүскээн кэлбиппит. Улахан ситиһии оҕолорго. А то кинилэр дьэ күрэххэ кытыннахтара төһө үөрэллэр дьэ хайдах биллэрэллэр үөрэллэрин астыммыттарын. Ото кинилэр бу бастаан ото иһин бир ханнык паар оҕоҕо наһаа ыарахан буоллаҕа дии. Тахсаллар этим бу кыра оҕолорго дии 3-4 саастаах оҕолор тахсыыларыгар. Онтон улам-улам оттон тахсан-тахсан истэхтэринэ наһаа сыананы сөбүлүүллэр. Уонна астыналлар, баҕалара улаатар. Оттон төрөппүттэр кэлэн олороллор биһиэхэ. Дьулустаан, оттон бу оҕоҕун хайдах иитэҕиний, бу сахалыы сиэринэн, онтон бу уһуйааҥҥа сылдьарыттан бу түмсүүгэ сылдьарыттан төһө астынарыаҕа? Ото туох бастаан уһуйаан көрдүүбүтүгэр ото соннук токуга киирэ сылдьыбыт. Тайаха билигин отоннук вопрос күүскэ турарбытта. Оҕо хахалыы иитиллиэхтээх дуу, нуучалыы иитиллиэхтээх дуу. Ону все-таки токуйдаан бараммыт. Ото бэйэбит оннук дьиэ кэргэммит иһигэр мунньахтаабыппыт. Ону все-таки оҕобутун хахалыы иитиэхпитин, хахалыы хайысханы ыытыахпытын баҕарабыт диэн хахалыы уһуйааннар көрдөөн хаалаабыппыт. Ото оннук гынан ити учук-учук уһуйааны булан ылбыппыт. Ото билин астынабыт ахан, үөрөбүт ахан. Ол уучук-учук иһинэн дьэ маннык үрдээх үчүгэй олоҥхоҕо бэлэмнииллэр, тылга-өскө, ырыаҕа-тойукка диye. Онотон бу оҕолоргут киэҥ эйгэҕэ сыанаҕа таххан бараннар долгуйаллар этэ да бастаан? Ото бастаан имир долгуй биллэр долгуйалар тойоха хаҥалара ото төрөппүт көрүүтүнэн да хаҥалара кыччыыр курдук буолар онтон тахсаллара элбээтаҕын аайы хайдара оннук аһыллан иһэллэр. Күрэскэ элбэхтэ кытыннахтарына диye? Аа, элбэхтэ таҕыстахтар таҕыстахтарын аайы хайдара аһыллан оннук атын учулай так артистичный буолан иһэр курдук таһанаабытыгар. Онно ити хайыллар күрэхтэһии аайы обычно приз курдук биир тугу береллер хамаандаҕа биир кубок. Ону төрөппүттэр инициативалаан хас биирдии оҕоҕо били уһуйааҥҥа аҕалан медаль оҥорон туттараллар. Ол иһин онтуктарыттан үөрэллэр ахан. Оҕолорго эмиэ Төрөппүт оруола элбэх буоллаҕа дии. Ити таҥастары хаптары тиктэриллэрэ дии. Онон төрөппүт бу иһин биир дьиэҕэ үлэтэ наһаа элбэх буолла холобур дии. Холобур оҕолон ылла даҕаны уһуйааҥҥа эрэ үөрэппэт буоллаҕа дьиэҕэ эмиэ кэлэн эмиэ туойан наада буоллаҕа. Онон дьиэҕэ эмиэ дьарыктыгыт дуо? Дьиэҕэ дьиэҕэ бэйэбит дьарыктаабаппыт һэп. Кинилэр булааны уһуйааҥҥа ити барытын дьабырҕах үөрэтэллэр, олоҥхо үөрэтэллэр, ырыа үөрэтэллэр. Ону ону сылдьаннар эрэ кинилэр бээлэрэ астыналлар ини барытын. Онно дьиэлэригэр кэлэннэр бээлэрэ халтылыыллар. Ну, холобура, биир уһуйааҥҥа сылдьар эмиэ дьүөгэлээхпит. Ол кини эмиэ киирэннэр иккиэн олорон эрэ уруһуйдууллар. Уруһуйдуур уруһуйдуулар тойуктууллар иҥин. Ну, холобура, биһи бэйэбит кэлэммит маннык тойуктааҥ диэбэппит. Кинилэр бэйэлэрэ баҕала ис сүрэхтэриттэн аһаан тойуктууллар, ыллыыллар, өссө туох охторун турардаах маннык автобуска маннык айаннаан иһэбит холобура биирдэбит. Аны эмискэ тойуктаан иин киирэн барар этэ. Дьоннор хөҕөллөр. Дьоннор хөҕөллөр. Сахалыы Тэһэгэр ыстарын таһаналлар. Оннук киин буолааччы. Ыһыахтарга игин кыттаҕыт. Дьэрэ, сайыҥҥы ыһыахтарга хайдах каникулга? Аха, ыһыахха биһиги туохха кыттыыппыт. Бу кэнники ханна кытынныбыт Бу Мэҥэ Хаҥалас ыһыаҕарда. Аа, били туох ыһыахха барыахтаатыбыт, но били успейдаан кыттыбатахпыт. Уопсай онтон бу мая ыһыаҕар биһи бээлэрэ миннык кыргыттар уопсайынан туох оҕолорбут туох паайалар маннык инициативнайдар диэххэ сөп. Аха, ону ааспыкка дэриэбинэҕэ мая ыһыаҕар сырыттыбыт. Ону оһуохай күрэҕэ буолар улахан кыттааччылары ыҥырабыт, улахан дьоҥҥо күрэхэбит сөп, оҕолорго буолбатах. Прям били маннык кыттааччыларга ону оҕом истэ-истэ барыахха барыахха диир. Ону бэйэм эттим, ону бастаан долгуйан хааллым, ону кырдьык кыттаан даа диибин, ону бэйэтэ этэр олох соһон, аһаа мин кыттыам этэ, олох маама барыахха дии олох соһон иччэ барда. Баран ыйыттым, туохтаттан били ведущий тэрийээччилэртэн. Ону оҕо кыттыан хэптаа диибин, бастаан соһуйдулар аҕай. Онтон аһаа үөрүүнү кытта кытыннара оппо диэннэр олох бээлэрэ били хайаан тураннар кытыннардылар. Ону киһим олох маннык бастаан хайа ханаатым ээ, ой этиэ даа дии олох долгуйдум аҕай, онтон Киһим оло арыллан хаалла уонна хата одьоо оһуохай конкурстарын арыйда. Онно олох сөхтөргө сөхтөрдө аҕай барыларын. Онна бу уһуйаан онно ынырык элбэх кылаата бар. Элбэх. Оттон холобура төрөппүттэр эһиги оҕолоргут ол бэйэлэрин баҕа өттүнэн күрэххэ кытталлар, өрүүтүн үөрэтэллэр. Эһиги оттон төрөппүккэ баҕар оҕолоргут холобурдарын ылынан бэйэҕит инник олоҥхо игин этиэххитин баҕарбаккыт да? Тойук тойуккутун Тойук туойа. Былырыын туох бу уһуйааммыт эмиэ маннык туох отчетный концерт оҥорор һэ. Сезон аха сылын аайы сезон бүтэһигэр. Онно эмиэ хайаан төрөппүттэр үҥкүүлээбиппит, оһуор үҥкүүтэ ыллаабыппыт, сахалыы. Оҕолорбутун кытта тэҥҥэ. Өссө туох аҕалар кыргыттарын кытта баастаабыттара. Төннүк бэйэбит маннык төрөппүттэр буоламмыт көхтөөх баайбыт. Уһуйааммыт Сеньорина, уһуйаан туһунан кыратык кылгастык эмиэ хырдатан аайқара. Ото би уһуйааммыт үс филиаллаах сөп. Ону үс араас хайысханан үлэлиибит. Чэчир диэн филиалбыт спортивный филиал буолар. Кинини оҕо этин-сиинин чэбдигирдэн сайыннарарга үлэлииллэр. Онтон Чөмчүүк саас диэн уһуйааммыт реджио хайысханан үлэлиир. Ол эбэтэр оҕо дьоҕуруун өйүн-санаатын ураты дьарыктанан сайыннараллар. Онно бу биһиги уучук-учук уһуйааммыт бу художественно-эстетическэй хайысхалаах. Уопсайа хас оҕо дьарыктанар иһиэхэ? Биһиэхэ буоллар аан бастаан оттуманнык дьарыкка хаан куруһуок курдук барар буоллаҕа дии. Ону оҕо иһин бир көрөн үөрэнэр. Оҕону били бастакыттан мин кэлэбин, мин ыллыыбын диэбэттэр. Дьоннук оҕолор бааллар. Онтон улам-улам элбээн куруһуокка бастаан уон оҕо баар буоллаҕына билигин хүрбэт өттөр холор. Оҕоттон истэн, төрөппүттэр истэллэр, онтон көрөн ким бир ымсыран даҕаны барыахха. Оҕо ол өртүөр бардаҕына уопсай масса ол диги бардаҕына ол диги бардаҕына хаалсымаары. Аа үчүгэй оҕолор дии. Оттон бу тыл холобура өйдөбүлүн өйдөөбөт, тыл хаҥарыытыгар ыарырҕатар буоллахтарына иһинньэ баҕар туох эмэтэ ньыманнан оҕону үөрэтэргит буолаарай? Аха, ханнык баҕар ото уһуйа уһуйааччы оттон бэйэтэ инник ньымалардаах буоллаҕа дии. Оттон биһиэхэ үксүмүн били көрдөрүүннэн холобур иһин биир аан бастаан тутатын олоҥхон хайдахтаҕанын эппиккин хайдах өйдөөбөттөр. Кинилэргэ араас ойууну көрдөрөн, араас билигин били Оонньуулар имбэ бааллар дии. Оннук бэйэлэр норуолларга арааран, руһуйдатан, дьэ ол эрэ кэннэ кини син биир бу олоҥхоҕо чугаһыыр. Ол гынан баран эрдэ син биир кинилэр норуот ырыатын, бу чабырҕаҕы билсибит буоллахтарына бу олоҥхоҕо киириилэрэ мин мин көрүүбүнэн хадаар чэпчэки курдук эбит. Отон нууччалыы хаҥарар оҕолор игин бар бааллар да бэлэхпэ. Билигин ото куорат оҕолор онну Ону ыйытаарыбыт. Ону хайдах маннык үчүгэй батык сыһараҕытый? Ото ыараҕаталлар, биллэн турар. Онтон ото бу кэпсэтэр, оҕолор кытары элбэхтик кэпсэтэллэр. Биһиэхэ үксүн улахан аҥар барыта сахалыы кэпсэтэбиппит, дьарыкпыт барыта сахалыы. Оннук истэ сылдьаннар оттон сорох оҕолор иҥин ийэлэригэр иҥнэтэллэр эбит оннук дьонноругар. Холобур биһиги бу сорох өйдөөбөппүт иҥин диэн. Онтон оттон бу барыта олоҥхоҕо ыарахан терминнэр бааллар дии. Дьарыкка оттон били көхтөөх эйим буоллахтарына то улам киирэн киирэн бараллар. Ону бээтин ис-иһиттэн, сүрэҕи быарыгар, өйүгэр санаатыгар туттаҕына дьэ. Онутун уһуйааччыга хаамай сүрүн улахан көмөлөһөччү төрөппүт буолар Оннук буолар буолла. Биир хамаанданан үлэлииргит буолуо. Төрөппүттэр оттон эрдэ сыанаҕа тахааччыгыт да бу нинэ. Дьэрэ. Мен үҥкүүлүүр этим Кыталык ансамблга. Мин ыллыыбын. Оскуола хаҕан ыллыыр этим аха. Отон оскуола хаҕана уонна студияным аха. Ото Дьулус? Оо, хаан. Былырын хаҕарды сыанаатахпыт. Ото оннук диэххэ баа. Кыыһым туһугар диэбит курдук. Көҕүлээбиттэр аҕай эбит. Аҕалар кыргыттарын кытта үҥкүүлээһин диэҥҥэ. Аҕалар бары даҕаны түксүлэр оннук бастакытын таххыбыт Оннук ээ. Ото оҕолоргут кэнники улаатан баран өйдүү саныы дьиэхтэрэ буолаа дии. Аҕабытын кытта уһуйааҥҥын күлээбиппит диэннэр. Нарык астыналлар олох. Ото бу сүпсүргэннээх олоххо дьэ куорат иһигэр бир бары манна куоракка олоргут болу. Оннотон хасырда күнгүт хастан хагалынар. Дьэр ону билиэхпитин баҕардыбыт. Сэрдэ күммүт. Ото бу пап аҕабыт биһигини хэттэҕэ турар. Онтон биһиги кыыспын кытары аҕыска турабыт. Онно хомунаммыт, уһуйааммыт тиккайанныыбыт. Биһимианна Оны киһи алтаҕа диэри үлэ чааһа бүтэр диэри. Аха, үлэ чааһа бүтэр диэри Уһуйааҥҥа сылдьаллар, онто ол кэннэсэ ол таһынан гимнастика дьарыктаналлар, диэбит курдук туспа бары дьарыктаахтар. Онто уһуйаан иһигэр ити чабырҕахтара, олоҥхолоро онно иһигэр буолан наһаа Оҕолор ото бу олоҥхону таһынан өссө ити музыкальнай инструмеҥҥа үчүгэй баайдык охсохсолор онноло мин хаама өһөхпүтүм ити кинилэр хайдах эрэ олох атын оруолга киирэн үчүгэй баайдык бэйэлэрин ис истэриттэн тахсар курдук дии итиннэ эмиэ туспа ньыма үөрэтии. көмөтө улахан буолуохтаах. Ото аан бастаан буолун коннинен тут ырыалара ырыалара көмөлөһөр буоллаҕа дии. Норуот ырыаларын кыралартан аан бастаан норуот ырыалары таһаалыыбын. Онтон ол кэнниттэн инструмеҥҥа киирэбит итаахал инструменнарга то хим биир кыра оҕолор буоллаҕына биллэн турар төрөппүттэрэ эҥин холобур хим биир урут ыллаабыт туойбут оҕолор син биир туохтаахтары холобур хим биир ритмнара истииллэрэ эҥин баар буолар дии. Оннук иин оҕолор холобур түргэнник хаба охсоҥҥун бу инструмеҥҥа сыһыардаххына холобур түргэнник бараллар. Оттон дьарыктанан иһэннэр игин баҕалара хүтэн хаалыан иин баҕарар оҕолор. Ото билигин бу түөрт сыл куруһуктаатым да оннук оҕону пока көрө илик. Ото бу Баҕалар өссө күүһүрэн иһэр. Олоҥхо түһүлгэтэ диэн туохха бу кылаан кыайыылаах буолбуккутунан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны маннык түһүлгэлэргэ, күрэстэргэ хайатар даҕаны кыайаарын диэн ыҥырабыт, кыттаарын, оҕолоргут оттон эһиэхэҕэ эмиэ холобур буолар дьоннор буллаҕа дии. Онон оҕолоргуту кытта тэҥҥэ улаатан, бу сайдан иһэн дии наһаа үчүгэй. Оттон Сахабыт сирин аататар дьон буола улааттыннар диэммит биһиги баҕарабыт. Уонна бу биһиги ыҥырыыбытын ылаҥҥыт кэлбиккитигэр барыгытыгар махтанабыт. Уонна оттон оҕолоргут чэчирии сайда турдуннар диэн этэбит. Махтал. Онтон биһи бу түгэҥҥэ угуйукка барыбыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, бииргэ буолаарыҥ. Чэрэ кылгас угуйук кэнтэн биһиги эмиэ биэрэбитин салҕыыбыт, эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэритин. Хантан ханааххыный, кимтэн киинээххиний диэн дьэ сахаҕа бастакы уонна сүрүн ыйытыы буолар. Төрдүн ууһун билбэт киһи былыр убаастаммат киһи диэн ааттыыллара. Онон дьэ төрүччүтүн, хаанын, ууһун кимтэн киинээҕин билэр биллэн туран саамай биир сүрүн биһиги сүрүн тыыммыт буолар. Ононтон бүгүн биһиэхэ төрүччүтүн үөрэтэн аҕыс сүүстэн тахса аймаҕын быһаарбыт Афанасий Афанасьевич Герасимов кэргэнинээн Людмила Васильевналыын ыалдьытыыллар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ доҕоттор, көрсүөххэйин ононтон бастатан туран кинтэн кинээххитий, ханна хантан хааннааххытый сахалыы. Адам хунтаартан хунтаарга олорбут хунтаартан төрүттээн дьоммут. Мин ото кэргэним буоллаана Ленскэй бэчинчэтэ. Студенны сылдьан билсибиппит. Уонна Хунтаарга тиийэн үөрэх бүтэрэн баран тиийэн онно олорон отучча сыл оскуола эйгэтигэр үлэлээн хамсаан Людмила биология учууталынан уонна кылаас салайааччы быһыытынан түөрт выпуһу таһаарбыта. Мин буоллаҕына оскуола салайар өттүгэр үлэлээн хамсаан сынньалаҥа тахса баран бу уон сыл буолла куоракка оҕолорбутугар көмө эмэ буолаары көһөн кэлбиппит. Туха дьон буола сылдьаҕыт билигин. Аннык. Дьэ бу аҕыс сүүстэн тахса аймаҕы булан диэн бу дьэ төрүччүнү үөрэтии бу эйиэхэ дьэ туох анааттан кэлбитэй уонна хаһан? Ол иннинэ мин туоҕун бичэн бу түгэни туһанан биһиги дьиэ кэргэн 30 сыллааҕыта оруобуна 994 сыллаахха аан дойду үрдүнэн дьиэ кэргэн сыла биллэриллибит. Онно буолла бу Саха сиригэр Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит Саха сиригэр бу дьиэ кэргэн сыла диэн биллэрбит. Ол ол чэрчитинэн буоллаҕына бу туох дьиэ кэргэн тэлгэһэтинэн дьиэ кэргэн тэлгэһэтинэн диэн күрэх тэрийбитэ. Онно Хакахира хаһыакка туох биллэрии тахсыбыта, онно ити улахан убайым куоракка олорор болону булан көрөн, Герасим Эдуард Афанасьевич диэн улахан убайым биһиэхэ этэн манна кыттыҥ диэн сүбэлээбитигэр ити кыттан ол хаҕана били хаҥа видеокамеригин олохсуйан үөскээн кэмэр буолла. Онно мин видеокамералаатым оруобуна видео магнитофоннаатым өссө аудио дубль оҥорордаа бэйэм ол Монтааһынан дьарыгырар этим кыралаан. Ону туохтааммын ити сүүрбэччэ мүнүүтэлээх видеосюжет оҥорон ыыппыппыт куоракка. Ону туох онно манна куоракка баар жюри ол видеосюжеттары көрөн быһаарбыт кимнээх бастак. Ону интэриэһин диэн иккис миэстэни эмиэ дьиэ хаһаайына Афанасий Афанасьевич диэн киһи Чурапчы ыала Карсанаевтар диэн ылбыттарын интэриэһиргээбитин Эмиэ Афанасий Афанасьевич диэн киһи дьиэ кэргэн ылла диэн ону ол холо билигин истэр көрөр буоллахтарына оны эҕэрдэ тиэрдэбин онто үһүс миэстэни бэрдьигэстээх ыаларбыт ону өйбөр хаалбатах ол били Афанасий Афанасьевич буолан хаалбыт Афанасий буолбатаҕа буолу онон инник туох историяны онтон хаҕаламмыта онтон ото быйыл эмиэ дьиэ кэргэн сыла олон ити түгэнинэн туһанан. Кэпсиибин. Онтон туоҕа Төрүччүнү үөрэтии туһунан дьэ кэпсэтиэххэ. Айыаха бу хаһааҥҥыттан? Отон төрүччүнү үөрэтии буолла, хыл буолла. Ылсан үлэлээбитим. Ону буоллаҕына бу 1994 сыллаах эмиэ сиэн убайым Николаев Анатолий Руфович бу хаҕалаабыт ийэтиттэн ыйыталаһан инньэ гынан мин бу аҕам аҕатынан төрүччүнү оҥорорум дөбөҥ буолла. Ол иһин бу тыһыынчаҕа сүүс сыллаах төрүөх Федор Савич Чылбынык дьоно буоллаана национальный архивтан буламмын көрдүм ону буоллаана бу туоҕа ол сылдьар. Ревизская сказка диэҥҥэ. Ону Чылбынык диэни Чылбыныкап диэн хоруйбуттар. Онон туох Онтон төрүттэнэн дьэ бу түөрт оҕо уолламмыттар. Э бу ким сэттэ оҕолоохтор үһү. Манна буолла биэс диэн сылдьар. Ону буолла мин ол ревизская сказкаттан чуоккайдаатым. Онтон буоллаҕына сэттэ оҕолоох эбит. Түөрт уол, үс кыыс. Онтон ити улахан уоллара Герасим диэн. Онтон эдьиийдээбит, ол да ол Герасим диэн дьэ биһи хос эһээбит. Бу кими сылка кэлбит осетиннар кыыстарын обургу соҕус кыыһы хаалларан барбыттарын улаатыннаран баран кэргэн ылбыт. Уонна түөрт оҕоломмут. Ол ким Ото бу эн бастаан хаҕалыыргар эйиэхэ дөбөҥ этэ диэтиҥ Дөбөҥ дии. этэ. Онтон кэнники дьэ бу хасыһан бардаҕын ахсын эйиэхэ дьэ туох көмө буолла? Онтон манныкка аймахтар көмө буолаллар. Мин ол иһин бу түгэннэн туһанан аймахтарбар махталбын тиэрдэбин. Особенно Степана Валерий Никифорович аймахтарым бартан хомуйан туоҕа ити билигин буоллаҕына древо жизни билигин аныгы үйэҕэ барыта компьютеригин үчүгэй хайдан мин баян был утуркаттан компьютер хүл баҕас хыл буолла компьютера хаһыспытым Инньэ гынан эмиэ чэпчэки, ону «Древо жизни» диэн программа баарын билэммин, онно киллэрэммин, аймахтарбын этэттээммин бары хаартыскаларын төһө кыалларынан ыыттаан туох уонна туох баар дааннайдарын төрөөбүт тылларын барытын ыытаннар уонна ким кимҥэ махтаныахпын баарабын Тихонов Алькон Григорьевич убайбар Петров Лука Петр Лукичка махталбын тиэрдэбин бары даҕаны турунан туран көмөлөстүлэр инньэ гынан аҕыйах ыал түгэм туохпун барыта баар аҕыйах ыал хаартыскатын ыыта илик онтон ыытыахтара диэн эрэнэбин билин 711 хаартыска ол программа хаартыска киирэр ону киллэрэн ол хаартысканы обработкалыахха наада фотошопка туохтаан киллэрэн оннук оҥорон оҥоро сылдьабын. Аны интэриэһинэй диэн үтэр саһылдьыбыт аймахпын буллум. Оны бу уже оҥорон бүтэн баран хайын туохпун аймахтарбан бу бэчээттээбитим улахан гына бэчээттэппитим полиграфияҕа уонна аймахтарбын көрдөрөөрү юбилейбин тэрийбитим. Инньэ гынан аймахтарбын дьэ ыҥырталаан онно көрөн дьэ бары көрүү-истии бөҕө буолбуттара. Оҕолорго сиэннэргэ гин туһалаах оҕолор особенно подросток оҕолор ина аһары интэриэһиргииллэр аһары оҕолор баччылар аймахтаахпыт эбит диэн. Ону буоллаҕына усайынан хахалар биһиҥҥи бу дьаххаан кэмҥэ бу хайдыыба турарга баара хуа 500 мөлүйүөн аҥаара курдук. Онон биһиги хаамай тирэхпит буолуохтаах бу төрүттэрбитин билэрбит. Төһөннөн киһи төрүтүн дириҥник билэр, оччоннон мин чараас ыйга диэн итэҕэйэбин. Эптэ онон буоллаҕына бу төһөннөн биһигини бу төрүттэрбит арыаллыы сылдьаллар үөһэттэн. Онон төһөннөн биһиги төрүттэрбитин билэбит, оччоннон биһиги көмүскэллээх буолабыт, күүспүт тирэхтээх буолабыт, күүспүт. Онон биһиги хахалар намылыйан хүтаан хаалбаппытыгар аһара туох көмөлөөх буолуо. Онон биир хас биир да дьиэ кэргэни көрдөһүөм этэ, этиэм этэ. Билигин холо билигин аҕа хаастаах дьоннор дьарыыра сатыыллар. Төрүччүнү үөрэ туохтаан ону компьютер үксүлэр сатаабаттар, инньэ гынан буолла били кумааҕы оҥороллор. Инньэ гынан били кумааҕы хаалар эмэ биир өттүнэн туох эрэ туохпа. Эрэллээх оҕус. Туох оҕус били көрдөр. Онно буоллаана мин ити. Полиграфия бэчээттэ бүтүм аһара туһалаах эбит. Били ыйаанга ыйаан турардахха эдэриччат осан дьон били уруу аймак көрөн көрөн Кэнники истэн оҕолоруҥ даҕаны көрүөхтэрэ буоллаҕа дии. Дьэ, Людмила Васильевна. Эйиэхэ кэлиэхэй. Дьэ, Афанасий Афанасьевич бу дьарыктанар элбэҕи көрөр истэр кинигэни ааҕара буолуо. Ону дьэ эһиги туох хайдах өйүүгүтүй? Оттон мин кини киниэхэ наар бастатан туран идея бөҕөтө киирэр. Ол идеяларын хаһандааны харазы хаба берен утарбаппын, истэбин, онно кини хыымардаан көрөбүн өйбөр. Бу туох идеятын уган эрэри эбит, эбит, эмиэ диэммин. Онно хүбөлһөбүн потоста кини бэккэ диэн бартан токкуйдаан баран итини киллэрэр буоллаҕа дии. Оттон бу чылбынык аҕа ууһа диэн үөрэтэригэр ити эппитин курдук киниэхэ аймахтара олус көмөлөстүлэр. Холобура ити билигин бу түмүгүнэн альбом таһаарабыт дииллэр. Ол альбомнара ола хаартыскалаах ин буолар эбит. Онон ол элбэҕи кэпсиирэ буолуо оҕолорго, оҕол улаатан эрэр ыччаттарга. Киниэхэ улахан убайа уонна Борис Егорович Герасимов эмиэ бэккэдэн ыраахта буоллар телефонунан эмиэ кэпсэтэн, хайын кэллэҕинэн мунньахтааннар көпсэтэн, ипсэтэн бу маны тэрийэллэр. Ол онно буолан дьиэ хаһайката быһыытынан мин наар дьиэбин туран биэрэрдэлээхпин. Кэлэллэрин кэлэллэригэр көрсөбүн. Сылаас чайдаах, алаадьылаах көрсөммүн кинилэргэ өйүүбүн. Онон өйүүбүн биллэрэбин буллаа ди өбөлөһөн. Хаһайыстыбалаах ин эбиккитти. Дьэ ол туһунан. Ото хаһайыстыбаны хаһайыстыбабыт эмиэ тон уруккаттан баар этэ. Сунтаарга хыртахпытынан биһиги ынахтаах төһө да учуталлар буолларбыт иһин оскуолаҕа үлэлээтербит хем биир бириэмэ улан хаһайыстыба көрөбүт буоллаа. Аха, ол хаһайыстыбабытын оттон ынахтанарбыты ити эппиттерин курдук тоҕоону сыйынһылларга наһа ыарахан кэмнэр этилэрэ. Маҕаһыыҥҥа туохтаһуо этэ. Ол да буоллар биһиите биле мин ийэм оҕолоргутун түөт оҕолоох ыалы оҕолорбутун аһатыахпытын наада буллаа ди. Ол иһин буоллаанан ынахтаабыта ынах ииттиэххитин наада диэн ынах анаан кини бэчинчэ диэн бөһүөлэктэн Афанасий ынаҕы тиэйэн аҕалбыта. Онон ынах Аха. Инни гынан ынахтанаммыт бу ото хойкуалы ынахтаах, сүөһүлээх, үүт сүөгэй аһылыктаах оҕолорбутун латыннардахпыт дии. Хас сэннээххитий билигин? Биһиги биэс уоллаахпыт. Уол иһин уонна түөт уол. Кыыс сиэн. Кыыс сиэннээхпит. Уонча сиэннээх эбиккит. Өссө даҕаны кэллэхтэрэ буоллааттан. Чара кус хоро диэн сүрдээх үчүгэй кинигэни көрөн олоробут аха. Бу мин били хүтэтси бүт аймахпытын булбутум диэбитим. Онтон били родословная древо диэн группа бар WhatsApp-ка. Ол группаҕа биир однокурсница Маргарита Афанасьевна Герасимова. Онно группа бар, онно киллэриэм диэн киирбитигэр мин көрдүүһүдэр буолан араас группаларга биллэри ыытар этим. Маннык аймахпын аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийэ кэриэ киһиэ кэргэн таххан барбыта уонна хүтэр саҥааспыттар. Онто онур баран олохсуйбуттар эбит уонна биир кыыстаммыттар Александра диэн. Онтон буоллаан ол Александра түөт хаастааҕар дьонноро хуох буолбуттар, инньэ гынан интернакка улааппыт. Уонна буоллаҕына кини тоҕус оҕоломмут, биир кыыс аҕыс уол, онон буоллаҕына ол ол аймахтар буолан тоҕус уонтан тахха киһи бу төрүччү бэресе элине билиннэ. Аҕыс он биир буолбут. Хатта бу кинигэҕэ киирдэ дуо ол кинилэр? Аны буолла мин ол хас биирдэ киһи икки бээлээх, икки эһээлээх бол. Холу мин буолла бу аҕам аҕатын, аҕам эһэ өттүнэн эһээбин көрдөөн. Ону буолла билигин ийэм аҕатын өттүнэн көрүөхпүн баарабын. Ону буолла интэриэһинэ биир аҕам аҕатын өттүнэн балтым Юлия Николаевна, кэргэнэ ийэм аҕатын өттүнэн быраатым эбит. Сергей Никандрович Тимофеев. Онно буолла бу кинигэтин бу аймаҕым кинигэтэ диэн уларсыбыта бу ким Аппанааһый диэн Тимофей Афанасий Егорович Тимофей Афанасий Егорович диэн урут улахан күүстээх киһи олорунна бу кэлин 11 сыллаахха сүүһүн туолаары сылдьан өлбүт. Бааһынай диэн ааттан. Ол эмиэ аймаҕым эбит, ону ол бу кинигэни улассыбытыгар көрө олороммун булан ыллым. Хос эһээбэр диэн дылы Трофим диэн киһиэхэ дылы буллум, кэнниким эрэ наада. Ону билигин аймахтарба группа тэрийэн эми үлэлииһирдим. Биир буоллаҕына, ийэм ийэтинэн ким балтым Васильева Елена Макаровна оҥоро сылдьар, ону компьютерга киллэриэхтээхпит. Онно биир эмиэ ыал хорук турар. Ийэм аҕам ийэтин өттүнэн булбут киһи диэн. Ол өттүн ото үчүгүйдүк билбэппин. Онон буоллаҕа манна телевизорга баар ол аймахтарым истэ олоргут буолуо, дэһибээскэ таххыҥ миэхэ. Өссө даҕаны үлэҥ элбэх эбит. Төрүччүн оҥорорго ылсыахпыт диэн. Онно ол кинигэ бэлэмниһдьэбит Бычылбыныгаҕа ууһа диэн ити Борис Егорович сиэн убайым инник аан тылын бартын биэрдэ, оҥордо. Ону билигин ити фотошобунан хас биирдии страница дьиэ кэргэн тугун оҥоро сылдьабыт. Билин бэйэм була куорат муниципальнай архыыбыгар үлэлиигин дии. Онуттан хас сыллаахтан үлэлээтин? Бу биир сыл буолан эрэр. Онно ити үлэҕэ киирэн. Үлэҥ көмө буолар бу төрүччүнү үөрэтэргэ. Атын хайысхала муниципальный архив кэнэ атын документтар онто иһин биир күүс көмө буолар бу архив үлэһитэ диэн. Төрүччүнү саҥа үөрэтиэн баҕалаахтарга сүбэн аман тугу үөрэтиэн? Онно итиннэ это древо жизни диэн ити Россиялар оҥорбут программалара. Онно киирэн үөрэтиҥ, туохтан төрдөн киһиэхэ дылы босхо көҥүллүүр. Оттон төрдөн киһиттэн элбээн барда даҕаны тугун лицензияны атыылас диир. Ону көрөҥүн ол онлайн атыылаһан ылаҕын. Мин онно кыммытым биир компьютерга буолла 1004 мэһэҥэтэ. Онтон флешкаҕалар буоллахха ыарахан буолар. Оннук көрүөхтэр буолар. Онно буоллаҕына бастатан туран билигин отой аҕаһаастаах дьонноргутуттан дэлби ыйытан хаалыҥ. Оннук Туох баар дааннайдары туоҕу ыйытыҥ, дэлби хаартыскаларга мунньуҥ уонна национальный архивка барар буоллаххытына конкретно туоҕу чопчу ааты билэн көрөн барар ордук түргэнник булаҕын туһалаах. Ону билин Яндекс ити компания национальный архивга үлэлэһэбин диэн илии баттаспыт. Онно дьэйти төһө көмөлөөх буолар. Билин пока ол тугунан онлайн киирэн көрдүүр эмиэ баар эрэ бытаан соҕус били интернет туга. Ону ону национальный архивка бэйэтигэр тиийэн, онно читальный зал бар иккис этээскэ. Онно тиийэн көрдөһөн ол национал архив библиотека үлэһит зал үлэһиттэрэ күүс көмө буолан ыйан кэрдэн эмиэ көмөлөһөллөр. Онон Дуй басүбэ ди. Онон онон бары кытаатан дьэ дьиэ кэргэн бары туруктаах буолар туһугар бары хорунан туран ылсыһыҥ. Билигин онно үлэ-хамнас бара туран дьон уже оскуолаҕа кытта үөрэнэллэр, хаамы киһи үөрэрэ. Холор бу тортаата ньурбалар оскуола олоругар древо жизни туруорбуттар компьютерный класстарыгар онон оҕордук чугастык ылынар ба компьютери. Холор ити удьуор салҕааһыныгар холобур да сиэттэр иһин көрсүһэн кэбиһиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Ол иһин тапталларын Ити ол отой генетическэй да өттүнэн наадалаах. Ити аймахтыылар иһин алҕаска ыал буолаалар кутталлар баар буолан ити отой былыр-былыргаттан тоҕус көлүөнэ аҕадыл билиэхтээххин диэн. Тону биһиги буолла ити хэбиэскэ кэм хаҕана ити отой тохтуу сылдьыбыта. Ол иһин буоллаҕына ити тоҕуону сыллар кэнниттэн үөдүйдэ. Он диэтэрген историятын ылан көрдөххө бастакы Хэбиэскэ былаас олохсунан он төрүччүн хасыһан бардахтан бары хорох-хорохторо дворянскай хааннаахтар көстаалар эбит. Инньэ гынан буолар. Интириэһинэй баҕайы. Дьэ, интириэһинэй олус туһалаах сүбэни дьэһиттибит. Көрөөччүлэрбит даҕаны сэҥээрбиттэрэ буолуо. Дьэ, кырдьык оттон киһи эрэ төрүччүнү үөрэтиэх баҕата үөскүүр. Кырдьык оттон хас биирдии киһи кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын бу тоҕус көлүөнэҕэ диэри биллэҕинэ эрэ, салгыы кини кэнчээри ыччаттара бэйэлэрин утумнарын, хааннарын билиэх тустаахтар. Онон Афанасий Афанасьевич бу кэлбиккитигэр махтанабын, Людмила Васильевна, эһиги эмиэ этэҥҥэ олорун, көрөн үөрэбит, эһигиттэн холобур ылыахпыт элбэхтэ. Онон бу эдэр ыччаттарга оҕолоргутугар иһиннэргитигэр наһаа үчүгэй бу олоҕу бэлэхтээҥҥит уонна кэнчээри ыччаттаргыт эһигини көрөннөр холобур оҥостоннор саха ыала наһаа үчүгэй ыаллара буолунна диэн баҕарабыт. Чэ доҕоттор биһиги кылгас угуйука барабыт көрсүөхпүт. Биһиги. кылгас угуйка тохтоон аастыбыт, үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Ол курдук дьэ сэтинньи бүтэһик өрөбүлэ Россияҕа Ийэ күнэ бэлиэтэнэр. Быйыл Ийэ күнэ сүрбэ төрдүс чыһылаҕа түбэстэ. Онон дьэ кэлэн иһэр күндү ийэлэрбитин бука барыгытын Ийэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэ, биһиэхэ оттон студиябытыгар түөрт оҕолоох саха мааны ыала кэлэн олорор. Көрсүөххэйин, ыал ийэтэ Лариса Николаевна Каратаева, уонна аҕалара Иван Михайлович Каратаев уонна кинилэр түөрт оҕолоро. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чара сахалыы сиэринэн кинтэн киннээххитий, хантан хааннааххытый, ханна олороҕутуй? Биһиги Каратаевтар диэн дьиэ кэргэммит. Оттон Дьокуускай куоракка олоробут. Манна уже олохсуйан, оҕолорбут манна үөрэнэн, олоробут. Бэйэбит мин Таатта Баайаҕатыттан төрүттээхпин, кэргэним Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх. Оннук. Дьэ дьоллоох Дьокуускай куорат эһигини көрүһүннэрбитэ. Хаһан ыал буолбуккутуй? Биһиги 2009 сыллаахха ыал буолбуппут. Аха. Уонна оттон өр баайы мин үрдүк үөрэххэ үөрэммитим. Оннук дьаммыт атта ыал буолбуппут. Бэйэ-бэйэбитин көрсөн. Баайаҕа диэн оттон Мандар Уус дойдута буоллаҕа диэн. Оннуттан сахалыы сиэр-туом дьэ барыта эккитигэр хааҥҥытыгар баара буолуо. Дьэ ол туһунан баһаалыста. Оттон биһиги 10 сыл Таатта Баайаҕатыгар бэйэтигэр олорбуппут. Онно культура эйгэтигэр оҕо искусствотын оскуолатыгар директорынан үлэлээбитим. Оҕолор бары оҕолорбутун барыларын онно оҕолонон, төрөөн, детсадка эҥин барытыгар Баайаҕа сылдьыбыттара. Сахалыы сиэргэ, туомҥа үөрэнэн, Ото Мандар Уусубайбыт Борис Федорович киниэхэ эмиэ сылдьан бу кыра кыра уол онно уһанарын уһанарга холонон көрөн дакылаат иҥин суруйан миэстэлэһэн турардаах НПК-ҕа уонна онтон онтон саҕаланнаҕа дии били сахалыы сиэргэ тоҥҥа итиллии диэн. Бэйэҥ оттон оҕо искусствотын оскуолатыгар билигин үлэлиигин? Аха, мин билигин оҕо искусствотын оскуолатыгар Дьокуускай куораттааҕы уокурукка Табаҕа сэлиэнньэтигэр директорынан үлэлиибин. Уже номнуо алтыс сылыгар барда. Онно олороҕут да? Ох, куорат куоракка олоробут. Күн аайы дьэ чоҕуна хассыарда табаҕа айанныгын. Хассыарда хассыардаттан табаҕа айанныбын, онтон дьиэбитигэр киэһэ биирдэ көрсөбүт диэн курдук. Ата суолбут оҥоһуллан үчүгэй буолбут. Ол игин оҥоһуллан хаачы. Дьара Иван ыал аҕа баһылыга, дьара уолаттаргын хайда иитэҕиний? Уолаттарбын таһассыарда хеттаҕа уже таххан барабыт диэбититтэн аҕыстан үөннэллэр бастакы смена. Иккис сменаларта биэккэттэн үөннэллэр. Уолаттар иккиэн тустууга сылдьаллар. Көҥүл тустууга. Көҥүл тустууга. Биир уол сарсыарда тоҕуста сылдьар, биир уол эбиэккэниттэ сылдьар. Ото мин уолаттары үлэҕэ үлэҕэ үөрэтэбин. Туохха аҕам хайда ииппитин курдук оннук иитэ иитэбин. Оннук. Бэйэм холобургунан. Бэйэм холобурбунан. Техника буолар онно көмөлөһөллөр. Бултуубут, балыктыыбыт, илдьэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Лариса Николаевна, онтон кыргыттары хайда иитэҕитий? Аха, кыргыттар бу улахан кыыс Дьокуускайдааҕы национальнай гимназияҕа тохсус А кылааска үөрэнэр. Онно Үрдэл диэн улахан кылаастар түмсүүлэригэр сылдьар. Уонна Мария Семеновна, Мария Сергеевна Семеноваҕа дьарыктанан ансамбль ким диэн этэ ансамбльга ырыа ансамблыгар Сулусчаана диэн ырыа ансамблыгар сылдьар. Кыра кыыс оҕо искусствотын оскуолатыгар фортепианоҕа үөрэнэр. Ону таһынан Кындыкаан эмиэ образцовай ансамбльга дьарыктанар, били спортивнай. Уонна ону таһынан бальнай үҥкүүгэ национальнай гимназияҕа Надежда Николаевнаҕа эмиэ дьарыктанар. Олох күн солото суохтар. Олох солото суох. Ырыаҕа тойукка олох сыстыгастар эбит. Дьараттан оҕолор эһини кытта билсиэххэйиҥ. Сандаара улахан кыыс, онтон Миша, Марат, Стеша диэннэр дии. Дьара Сандаара дьоҥҥор көмө буолаҕын. Дьара ханна үөрэнэҕиний? Бу национальнай гимназия үөрэнэбин. Тохсус кылааһабын. Үҥкүүнэн, ырыанан дьарыктанабын. Онна билигин школа лидеров буола турар, ол онно кыттабын. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Оттон улахан бырааттардаах, балтылаах буолаҥҥын, оттон бэйэм бииргэ төрөөбүттэргэр улахан ыал улахан оҕото буолаҥҥын холобур буолуохтааххын. Оҕолоргун көрөҕүн, истэҕин. Көмө киһитэ буоллаҕа дии. Көмө киһитэ. Саамай көмөлөһөр киһим Сандаара, улахан кыыспыт, дьиэни уоту тутан олорор диэбит. Тосус класс дии. Тоже ыал ийэтинэн дииллэр. Уонна тон булар-талар эр киһи, онтон оҕо иитиитэ, дьиэ ис эйгэтэ хайдах буолара ийэттэн тутулуктаах диэн этэллэр. Дьэ, манна эн сөпсөһөҕүн да? Сөпсөһөбүн. Ийэттэн тутулуктаах. Уонна уолаттарга бу аҕалара холобур буолар. Олох аҕаларын эппитинэн, аҕалара туох диэтэ да барыта сокуон. Оннук буолла. Оннук. Аһаантан мин бэйэм үлэбинэн оччо били ыраах иҥин үлэлиир буоламмын айаммар иҥин оҕустарабын ол гынан баран ону таһынан айыллаа диэн вокальнай ансамбльга сылдьабын ону таһынан спартакиада профсоюзов иҥин эмиэ волейболга шашкаҕа кыттабын курдук Уолаттар ол иһин спорка чугас соҕус эбиккиппит Аҕабыт эмиэ спордунан дьарыктаммыта. Ото че үлэ быыһыгар дьэ элбэх онон манан дьарыктанабын аа диэтин дьэ хаһан быысарыт булан бардын түө тоҕолоох ийэ. Отон хайда эрэ иһин бириэмэ аттарынан били кыра эрдэхпиттэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыахпыттан кыра эрдэхпиттэн наар барытыгар кыттар этим оччолортон ол курдук эмиэ школа лидеров эрэл түмсүүтүн президенэ этим онтон Хоҕуруу куоракка Екатеринбург куоракка үөрэммитим үөрэнэ сылдьаммын эмиэ бу студеннар ассоциацияларыгар эмиэ президент этим инник ол иһин хайдара наар инник общественный үлэҕэ диэбит курдук биир били дууһа баҕарар ол ол сиэринэн билиһин биир туохха барытыгар Ата культура үлэһиттэрэ барытыгар оттон сололор оһох булааччы барытыгар кыттар буолан Онно бэйэбинэн эмиэ билэбин. Чара уолаттарга киирэхэйин. Уолаттар только көҥүл тустунан дьарыктанабыт диэтигит. Миша, хаһааҥҥыта дьарыктанан? Мин үс сыл дьарыктанабын. Үс сыл дьарыктанан да? Туох ситиһилээххиний? Чараһаамай муҥутуур ситиһин. Республиканскайга кыттыбытым. Аха. Иккис место болбутум. Э, иккис место болбутун республиканскай турнирга. Анна Боотурдарга бэстээбитим. Быйыл буолбукка. Дохсуҥҥа буолбута дии. Онно ынырык элбэх оҕо. Мин тиийэммин онно ырыа ыллаабытым. Оннуттан Мишаны эмиэ Миша миин көрбүтүн дуо? Аха, көрбүтүм. Оттон Миша бэйэн буллаҕына хөбүлүүр албаһын ханныгый? Бу туох мельница. Мельница да? Ото бу күөх экранныҥы ити эйин кытта туста тахаара дьэр уолаттар уже билэн кээстилэр диэн тугу оҥороргун. Аҥа приемы үөрэтиэхин наада буолла. Оннуттан хайатар даҕаны элбэх приемы билиэхин наада. Оннуттан эйиэхэ кыайыылары ситиһиилэри баҕарабыт. А Мишаттан оннуттан ыйытабын мин сеп. Миша бэйэҥ тустууга баҕа өттүнэн барбытыҥ да эбэтэр ким эрээн холобур оҥостоҥҥун дуу? Мин баҕа өттүнэн барбытым. Уолаттарын бэйэн үөрэнэр уолаттарын доҕотторун дьарыктаналлар дуо? Аха, дьарыктаналлар. Класскар эмиэ лидергин да? Туох эбэһинэстээххиний Миша дьиэҕэр? Класскар игин туох эбэһинэстээххиний? Элбэххит да класскытыгар? Элбэхпит аха, 34 оҕо. Элбэх эбиккит дьэ. Онно светофор туу, старостаҕын дуу? Ох, мэн Мэнэбин диэ. Эһир олох староста буолуохтаахын, Миша. Дьэрэ, кыра буолтан, Марат. Дьэрэ, Марат. Хаһааҥҥыта дьарыктаан көҥүл тустунан? Үс сыл эмэ дьарыктанаан. Үс сыл дьарыктанаан. Бииргэ киирбит. Вайгынаан. Хас сыл бырааккыный? Мишаттан? Биир. Биир сыл бырааккын. Сырыһылатааҕылар эбитчи. Сырыһылата. Биир яһаҥҥа тустаҕата чо? Туспа-туспа яһаҥҥа да. Тустан кыйаан убайгын. Окей, бакын да. Туох каттарбатый убайгын кайарга? Убай болат ду? Улахан болан да? Яһын улахан да? Сәп сәп. Қас класскыны? Бэс класс. Бэс класскын. Очо байын алтыс класс эбит. Икки жыл разница. Икки жыл Ай, олох улахан эбит. Кыра оҕолорготтон икки жыл диэн баһаам буллаа. Марат, ситиһилерин, туох ситиһилердаахыны? Боотурдарга кыттыбытым. Хэттистээбитим онно. Э, молодец. Оннуттан металлердаахын? Хаһан ханна ылбыкыны? Горнай. Горнайга. Бэрдээстээххэ. Сайын деревня айын такаачыгытта. Ол туһунан баһаастыгас диэхин. Чара. Ханна сайылыыллары, оҕолор деревняҕа төһө сыстыгастары? Биһиги сайын Таатта баайаҕатыгар баран хайылыыбыт. Биир биир ыйга диэбит курдук аҕыйах хонук. Онтон ол кэнниттэн Кэбээйи Мукучутугар бараммыт уже от үгэнэ сайыҥҥы ото үлэ хамнас аҕабытын кытары. Оннуттан Таатта баайаҕатыгар эмиэ оттуубут. Төрөппүттэрбит билигин даҕаны сүөһү ииттэн олороллор. Ол курдук Кэбээйигэ эмиэ, Тааттаҕа эмиэ. Онуттан түгэнинэн туһанан төрөппүттэрбитигэр махтаныахпыт этэ. Онно бу кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн эмиэ Валентина Прокопьевнаны уонна Степанида Христофоровнаны ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьэ сибиэһэй оттон идэһэ этин сиэҥҥэ тута абараммыт дьоҥҥо буоллаҕа дии. Төрөппүттэргэ тута көрөн үөрдэхтэрэ буолуо күөх экран нөҥүө сиэннэрин, оҕолорун көрөннөр. Долгуйалар буолуохтаахтар бу күөх экран нөҥүө көрөн олороннор. Оттон элбэх оҕолоох ыал буолаҕыт, бэйэҕит элбэх оҕолоох ыалтан эмиэ улааппыккыт элбэх оҕолоох ыалга. Мин бииргэ төрөөбүт бэһиэбит, мин хаамай улаханнарабын. Онтон балтым кэлэр, онтон соҕотох уоллаахпыт уонна икки кыргыттар. Икки кыргыттар Баайаҕаҕа ийэлэрин таһыгар олороллор, уол Ытык Көлгө олорор. Ваня бэйэтин бииргэ төрөөбүттэрин. Мин бииргэ төрөөбүттүм эмиэ төрдүөбүт. Мин соҕотох уолбун хаамы улаханнарабын. Ээ, иккиэн улахан улахан оҕолор. Улахан оҕолоробут. Чэрэ кыра кыыс, наһаа чуди фортепиано оонньуур диэбиккит, онно сэ тугу өссө ханна дьарыктааны хыча? Стеша микрофонун Кындыкаҥҥа да? Кындыкаҥҥа жабын, үҥкүүгэ жабын, бальнайка. Неделя хаста дьарыктанаҕыный? Үс неделя. Үс үстэ кындыкаҥ. Үстэ. Онтон Пальника күнәй. Күнәй. Хас класс болдун хача? Үһүс. Үһүс класс болдун. Хаһаңгытан чартааны? Үс. Үс сыл болла. Сеп сеп. Наһаа үчүгэй сайды оттон бу оҕолор оттон сайдан истиннэр, билилэрэ көрөллөрө эрдээн истиннэр. Оттон оҕону этэллэр дии били бэйэтин баҕа өттүнэн дьарыктанара ордук, оҕону холобура төрөппүт эрэ баҕатынан дьарыктаабат буолуохха наада диэн. Эһиэхэ хайдаҕый дьэ бу оҕолор дьарыктара бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн дуу эбэтэр иһин биир бу холобура биэрдим даҕаны кини сылдьыан наада диэн. Ох, уолаттар оттон бу бэйэлэрэ эмиэ үс сүрэхтэриттэн барбыттара. Бу кыра кыыс эмиэ бэйэтин баҕатынан Кындыкааҥҥа сылдьар уонна бальнай үҥкүүгэ сылдьар. Туохха дьиҥинэн оҕо искусствотын оскуолатыгар үҥкүүгэ да киириэн сөп этэ буоллаҕа дии. Ону кини именно бэйэтин баҕатынан Кындыкааҥҥа уонна бальнай үҥкүүгэ дьарыктаныан баҕарар буолан бэйэтэ бэйэтин баҕатынан. Ата бэйэҥ хайдах ырыаҕа сыстыбыккыный? Дьэрэ. Оттон мин оскуола эрдэхтэн ыллыыр этим. Ол сылдьаммын 96 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммын музыкальнай училищеҕа киирбитим. Онно Айталина Адамоваҕа үөрэммитим 4 сыл. 4 сыл үөрэнэн баран 2 сыл театрга үлэлээбитим, опера и балета, хорга. Ол кэнниттэн Ураллааҕы государственнай консерваторияҕа үөрэнэ барбытым Екатеринбурга. Онно ыалай 5 сыл үөрэммитим, 2 сыл аспирантураҕа үөрэммитим. Онтон кэлэммин хайдар атын хайысха кэлэн бараммын атын хайысханан баран хааллым дуу бу директор өттүгэр да салайааччы өттүтүгэр баран хааллым а так бэйэм ыллыыбын Ким биир ыллыыр Чара Лариса Николаевна оттон ылбаҕай ырыа бэлэхтээх кэлбитин биһиэхэ онтон ол ырыаҕын үөрэ-көтө истиэхэйин баһалыста Көмүс күнү ыһыктанан Күн манна саҕаланна Чарын кини солкутунан Санаа күүрэр кэмэ бара Кэлэр иһэр сэбирдэхтэр Тэҥҥэ-тэҥҥэ эргийдилэр Чахчы дьикти, чахчы кэрэ Чараҥ вальстан, вальстан эрэр Кэлэр иһэр сэбирдэхтэр Тэҥҥэ-тэҥҥэ эргийдилэр Чахчы дьикти, чахчы кэрэ Чараҥ вальстан, вальстан эрэр Күүһүн көрү музыкатын Күүтэн турбут хаарыан хатын Хайдах эрэ хамсан барда Хатыҥ аргый наскылдьыйда Доҕоччугум сүрэх үөрэр Дууһам сырдаан кэҥэн кэллэ Таптал бүтүн таайар билэр Чараҥ бүгүн вальстан эрэр Кэлэр иһэр сэбирдэхтэр Тэҥҥэ-тэҥҥэ эргийдилэр Чахчы дьикти, чахчы кэрэ Чараҥ вальстан, вальстан эрэр Кэлэр иһэр сэбирдэхтэр Тэҥҥэ-тэҥҥэ эргийдилэр Чахчы дьикти, чахчы кэрэ Чараҥ вальстан, вальстан эрэр Кэлэр иһэр сэбирдэхтэр Тэҥҥэ-тэҥҥэ эргийдилэр Чахчы дьикти, чахчы кэрэ Чараҥ вальстан, вальстан эрэр Кэлэр иһэр сэбирдэхтэр Тэҥҥэ-тэҥҥэ эргийдилэр Чахчы дьикти, чахчы кэрэ Чараҥ вальстан, вальстан эрэр Чараҥ вальстан, вальстан эрэр Бэлэхтиэхэйин! Махтанабыт! Аха. Саха Республикатын культуратын туйгуна Лариса Каратаева наһаа үчүгэй чараҥ вальстаан эрэ диэн дьаа үчүгэй бэлэх анаата. Чара отон оҕолор Сандара бу төрөппүттэрин Лариса холобур Николаевна ийэн ылырын истэн олороҥҥун бэйэн эмиэ ыллыаххын баҕаран да. Микро Аха. Онтон оҕолор Дьиэтигэр сылдьан эмиэ ыллыыр дуу ийэҕит? Аха. Ыллыыр. Элбэхтэ ыллыр да? Ото бу дьиэ кэргэнинэн игин күрэх бөҕөтө билигин буолар, дьэ оннукка иин кыттааччыгыт да. Биһи быйыл хайын куорат иһинэн ыытыллыбыт хабылык күрэҕэр кыттыбыппыт. Онно иккис миэстэ буолбуппут. Бу уолаттар уолаттар уонна аҕабытына. Аха. Уонна ону таһынан ону таһынан уонна кыттарик То бу өрөбүлгэ биһиги ийэ күнэ буолаары турар диэн эттибит. Онтон син биир кыыс оҕо ийэтигэр быдан чугас буолар. Онон дьэ эн эмиэ ийэҥ холобурунан билигин оҕолоргун иитэриҥ буолуо. Бэйэҥ ийэн туһунан кэпсиэххин сөп, эйигин дьэ хайдах ииппитэй? Аха, ийэм Степанида Христофоровнаттан биһиги туспутугар билиҥҥээҥҥэ дылы кыһаллан, сүүрэн-көтөн көмөлөһө сылдьар. Аха, ийэбит биһигини оскуола эрдэхтэн били көҥүллүк улаатыннаран, туохха барытыгар кытыннаран, өйдүүбүн били хаҥа дьыл буолуон иннинэ ый инниттэн маскараат тигэллэр этэ дии. Ону иҥин наһаа өйдүүбүн. Уонна наар били күрэхтэһиилэргэ, конкурстарга барытыгар ыыта сатыыр. Оччолорго оттон били туох үйэ буоллаа дии маннык арыый даҕаны били транспорт иҥин кэмчи аҕам Николай Николаевич үйэтин тухары суоппарынан үлэлээбитэ, автобус суоппара этэ. Ол онно оттон кини иҥин сабыдылынан буолуо күрэхтэргэ иҥин наһаа сылдьар этибит. Ол курдук спортивнай да күрэхтэргэ, конкурстарга Бардыгар көхтөөх. Оскуола сылдьаммын оттон ол Ньургуһун оҕо үҥкүү образцовай ансаамбылыгар сылдьыбытым, үҥкүүгэ ону таһынан ыллыыр этим, ведущайдыыр этим диэбит курдук наар. Онно, конечно, ийэбит, ийэм барытын тэрийэн, таҥыннаран, симээн ыытар буоллаа дии. Ол холобура билигин биһиэхэ уже бэйэбитигэр баар, уонна бу оҕолорбутун эмиэ оннук иитэ сатыыбыт. Манна биһиэхэ иһитиннэри кэллэ, бу үчүгэй баа сурук кэллэ, ол курдук наһаа үчүгэйдик ыллаатын диэбиттэр, браво диэбиттэр. Истээччилэрбит эмиэ күөх экран нөҥүө көрө олороннор астыммыттар. Махтал. Бу ырыалыргар бэҕэр ордук хайдах ырыалар чугастар эйиэхэ? Ото дьигинэн мин уонча сылы быһа опернай ырыһыт буллаам ди. Консерваторияны бүтэрэн опернай ырыһыппын. Только дьиэбэр сылдьаммын оннук ыллааччыбын. Ону оттон бу тэрээһиннэргэ эҥин итинник эстраднай ырыанан эмиэ ыллыыбын диэбит курдук. Наһаа үчүгэй дии. Бэйэн суруйаҕын дуу, холонон көрбүтүн дуу? Оо, хоруйбаппын. Иван Чоонутун дьиэҕэ элбэхтэ опернай ырыаһыттары, опернай ырыалар истибитиҥ буолуо. Тугунан дьарыктанаҕыный бэйэҥ? Туох сөбүлүүр дьарыктааххыный? Мин билигин туохха үлэлиибин. Колледж связи суоппарынан үлэлиибин, иннигинэн техникаҕа чугаспын. Бу түмэ бу уолаттары эмиэ көмөлөһүннэрэбин, үөрэтэбин. Бэйэҥ кытта тэҥҥэ дьаһ-дьаһан. Айаннаан иһэҥҥин дьэ ырыа бөҕөтө истэрим буолуо. Аты истэм бу. Кэргэнин ырыатын истэҕин. Айан оттон барыта тэҥҥэ буоллун, эйиэхэҕэ Оннуттан уолаттаргын бу кыдьык даҕаны аҕа киһи буоларын быһыытынан холобур буоларын буоллаа дии. Булкал кыйын илдьэ сылдьарыҥ буолуо уолаттаргын. Дойдугутугар, Кэбээйигэ. Окко, дьэрэ, окко кириэхэйин. От, от бириэмэтигэр оттон саха уолаттар оттон хайатар даҕаны сахалыы от мас хайатар даҕаны хагдарыйарын тугун барытын билиэхтээхтэр диэн дыыбын онуттан күүс суох онтон алалара буола буолаттар ол туһунан Онтон сайын оттуу барабыт туохха от ыйын ортото диэххэ мантан барабыт куораттан ол Кэбээйи Мукучутугар Онтон быйыл биир уол илдьэ сылдьыбытым биир уол ол Тааттаҕа баран дьонугар эмиэ көмөлөспүтэ Уонна племянниктарым уолаттар эҥин бааллар. Бултаах алтаах дойдуга дьэ. Күһүн күһүн үөрэниэхтэрэ ылы булка дьэ дьон балыкка илим диибит игин. Туохха туохха бултугута тугу бултааччыгыты? Кус кус эт кускат. Аа көтөр кынаттааха. Улахаҥҥа ин оох. Миша саана таҕан да? Аха. Оттон ким Марат? Ытаҕын да? Төһө күүскэ ханныгытын тэбэр эбитий? Кус өлөрбүккүт да? Аха. Ханнык куһу өлөрдүгүтүй? Чыккымай. Чыккымай. Халбайын. Ээ, молодец. Бу манна мен иһитиннэри кэлбит Каратаевтар дьиэ кэргэттэрин эҕэрдэлиибин диэбиттэр, көрөммүт үөрдүбүт аҕай диэбиттэр. Онон эһиэхэҕэ эмиэ информация кэлбит эбит. Махтал. Ситиһиилэргитинэн үөрэбит диэбиттэр. Махтал. Сэбдьеттон Лариса Николаевна бэйэҥ төһө астыргын сөбүлүүгүнүй? Дьэ бу бу элбэх оҕону, дьэ улахан дьиэ кэргэни аһатыахха, сиэтиэххэ диэтэххэ баҕар эн туох эрэ хаама сөбүлээн астыыр аскын сөбүлүүллэрэ буолуо баҕар хаама сөбүлүүр бүлүүдэҕин. Оттон били туох диэх өр баҕайы били холостайарыттаҕым дии. Ол бириэмэлэргэ наһаа асчыппын дии санаммат этим хэп. Онтон бу куоракка көһөм кэлэн бараммыт хайаан даҕаны оҕолорго нэдиэлэ аайы бурдук ас хайаан да буһарыллар өрөбүллэргэ. Аха уонна ото балык Бултаабыт астарын. Кус, ааха, хайаан даҕаны өрүү баар, өрүү бэрэски баар буолар. Өрөбүллэргэ хайаан даҕаны. Аха. Дьиэ талар бэрэски ыһытынан. Иван тугу өбүлүгүнүй кэргэнин астаабытын Бэрэски. Бэрэски. Олох өр толкуйдуу барбата. Бэрэски. Балтыбытыгар Ларисаҕа Томпоттон эҕэрдэ диэбитэ. Ситиһиилэригэр үөрэбит аҕай диэбиттэн наһаа үчүгэй. Аха. Бу курдук оттон биир дойдулаахтаргыт көрдүлэр буолуо, эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Онутон биллэн туран дьиэ кэргэн туох эрэ үгэстээх буолар, эһиэхэ баҕар эмиэ туох эрэ маннык үгэс баара буолуо. Ол туһунан. Ото биһи саха сиэринэн диэби курдук айылҕаҕа сылдьарбытын таптыыбыт. Күһүн, саас, күһүн хайаан даҕаны бу уолаттар кэргэним бултуу бараллар диэбит курдук. Уонна саас били айылҕа наһаа үчүгэй буолар дии, сааһыары. Онно наар обязательно таххабыт. Тыаҕа айылҕа. Тыаҕа айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Саха сиэринэ. Саха сиэринэ. Бүгүн кэлэн дьоттон Каратаевтар дьиэ кэргэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт. Баҕар эмиэ чугас дьоҥҥутугар кылгастык эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп. Отон кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн эппитим курдук ийэлэрбитин эмиэ ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Бу бу билиҥҥи олоххо барыта тэҥҥэ буоллун, кытаанах доруобуйаны, ситиһиини баҕарабыт. Аха, наһаа үчүгэй. Чэрэ күн доҕоттор, эһиги эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини көрдүгүт. Оннуттан бу курдук биһигини кытта хас чэппиэр аайы бииргэ буолаарын, эһигини кытта көрсүөхпүт, аныыскы чэппиэргэ диэри көрсүөххэ диэри.